Sanibonani molweni ndinamkela kweCCTV ngesiXhosa. Guys, yaqhubeka kuhlathi yathukela ke apha. Uthi ke wenziwa yile nto uba wena awufuni ukwaziwa into yoba umthetho wakho uchama oonojubalala. Ngoku wena ufuna ukwaziwa ngoba ungutata ngegazi lakwaMabandla. Awuzohamba ukleyima igazi lakwaMabandla apha. ULilian ke guys wakwethukhupha amehlo ke ngapha ke zezi ndaba. NoZoleka ke sebemile nje. uSydney ke yena ngapha kwelakhe icala ubukela eTV-ni uyaselebreyitha ke uthi yho, Lazarus uzenza bhetele apha kodwa unesibhamu somdoko singadubuliyo. Umkakhe umcelile ke into yoba angayisebenzisi le nto ukulwa iingxaki zakhe because akho nto imnandi ngento yoba kuthiwe umntu akazali. USydney ugxeka noZoleka kuthi ukhohlakele umfihla kanjani umntu kumntu omzalayo. Ethi naloo khusela yabo iphelile kakade ulwandle ngoku ongunyanakhe kuzofuneka ahambe ofesa afune omnye umsebenzi. Uhlathi ke ngapha yena uyaqhubeka ke uthi kuLazarus ulihlazo uhlaze noongcukana. Yena ke enguhlathi akasosibhema sidona sakhe ke eyona nto ihamba phambili. Ethi soze kude kwande oongcukana ngegazi lakwaMabandla. Hayi ke uLazarus uye wayiluza xa kulapha wehla ngomgalela ngenqindi ke. Kangathule ke guys kwalapho kuhlathi sithi qhubeka ndibethe into yokucinga uba uzawuba yindoda ngobethana nam sithi uyinkwenkwe Lazarus unxityiswe ibhlumasi nguzoleka. Hayi ke bemtsala ke securities zimkhupha ke eyiloo nto ke guys yona uzoleka ke sebephuma ke noLazarus etsala ke uzoleka noqhawe bemka ke. So uthi umeka ke yena kwakhe uWardi ke ubuza abantwana into yoba kutheni le nto bamyekile utatakhe waphuma bamvumeleleni. Abantwana bathi nabo bambonile uba sephumile khange bambone ubuthathe imoto wahamba. Nabo bambone sevela phaa kwiskrini. So ke uyanga ke ngapha ke uyabuza kumama uba bethetha ukuthi utata xa esithi utata uLazarus uchama oonojubalala. Khange ayiphendule ke leyo uthi umeka. Uthe nje afuna ke ahambe ayobona uZoleka. Uthe engekaphumi wabengena ke uhlathi. Bamthi ntsho ke ngamehlo naye akathethi ke uyiloo nto nje. Ibonakala uba ikhathele ethubeni ke uyabonakala ukuthi umeke emshawuta ke embuza uba kutheni into uyozihlaza eTV-ni, yintoni into uyenzayo uyohlaza abantu noZoleka uyobahlaza uthetha iindaba zabo eTV-ni. Athi mna nto ngeke ndikwazi ukuqhubeka mna nokutshata nendoda ezicingela yodwa ngolu hlobo. Wabe esithi hamba uyohlamba uyogibela laa moto uyithenge ngemali kaZoleka uhambe uyocela uxolo kuLazarus noZoleka. Uthe uhlathi rha soze ndenze kwaloo nto mna. Uthi umeka ke uthe kulungile mna ndiza kunikela ngawe ke ezinyokeni uba awuyenzi le nto elungileyo efanele uyenze. Wabe semshiya kanjalo. So ulazi noZoleka ke bathe xa befika kule ndlu xa bebephumela kuyo kule ibine-conference besengena noqhawe ke apha befowunela nofowunela wethu abathathi nee-calls. Qhawe besembuza kuZoleka into yoba ebenjani utatakho ngoba efika. Atsho kuqhawe into yoba no bekungekho nto isolisayo. UZoleka uthi ke hayi ngeke uyamngxolisa ke sithi kutheni nto uzokwazi ufaka umntu umbone into yoba unxilile. Uhlathi benxilile phaa. Besengenelela kuLazarus sithi qhawe ayo-fault yakho yonke le nto lena. So uqhawe ke wabashiya kanjalo ke sithi uzohamba nee-colleagues zakhe ke. UZoleka uthi funeka benze i-statement ke noboniso. uLazarus uthi akho sidingo. Uhlathi selenze yonke into esemandleni yakhe yoba abatrende kwi-social media. Kungene uLilian ke guys ke uLazarus esabhizi ebambe ifowuni wangena uLilian semtshova phantse wayowa kuLazarus wangena phakathi kwabo kuZoleka esithi ke uLilian wena wandenza ndazisola ngokufuna abantwana as if mna ndandifuna nje uba makungahambi kakuhle into edibanisene nebhizinesi. Ubhizi undenzisa ii-tests apha kanti uyazazi uba nguwe umntu ongazaliyo. Nam ndade ndazibhiliva into yoba ndiyinyumba. Ethi ubhizi ulolonga abafazi phofu ke wena utata wonyani ke yena uzivelile wazosixelela inyani le. UZoleka uthe kuzofuneka axolise ke ngale agqiba kuyenza leyo uba emtshovile. uLilian uthe wena ndikhuzile ke ngale nyoka ulala nayo ke. UZoleka uthe yeyiphi inyoka? Le wena ubufuna ukuyizalela abantwana. Le uyenzayo into yi-opposite wena. Usamthanda uLazarus. Le uyizele apha eRhawutini bungazalanga luzele but ubuzochitha uLazarus uvile into yoba uLazarus unomntu omtsha nabantwana. So wasuka kwelaa Kapa. Ingcono ke uphinde uhambe uphindele kwelaa Kapa lakho ngoba le ubuzoyenza apha iphelile. Baye baphuma ke bemshiya kanjalo kubo bayi-2. uLazarus khange atshonele imdaka ke kumazwi kaLilian. KwaZoleka ke sebesekhaya uZoleka ucebisa ke kuLazarus into bafuneka benze i-statement. uLazarus ubhizi ke ublame uZoleka ngayo yonke into ethi yenziwe yi-ex yakhe ezomexposa ngemfihlo yakhe beyifihla iminyaka yena until yena afike nezi plans ebeze nazo. uZoleka uthi hayi bo so ubhizi ngoku ubleyima mna
ethi uyazisola ngayo yonke into eyenzekileyo. Ethi omnye hayi kodwa-ke okusalayo-ke ndiyayazi uba ngoku wenziwa yi-pressure yonke loo nto ithethayo. For now masike sibe sithetha ngale into silungise le yethu into ke siyiyeke le uyithethayo. Ethi ke uLazarus into yethu yenze ii-headlines apha no isengapha. Inoba nje into enobungcukana phakathi imphethe kakubi, khange kube kudala ke yabe ingena i-call katatakhe khange ayithathe kuLazarus loo call leyo. So ke sithi kuya kwafona noboniswe sithi kufuneka benze i-statement. uLazarus uthi sozokwenza i-statement apha. Mna akho nto andiyityala yona imidiya, so akho nto ndizayithetha kubo. UZoleka uthi ke i-focus yethu apha wena funeka ibe kwinto yekhampani yethu. Le into asizuyitshintsha apha and nohlathi ngapha uzawuwina if thina siyaqhubeka ngoba esiqithana sobayi-two. Into endiyaziyo thina sobayi-two sisathandana singayenza le nto sobabini. uLazarus uye wathula ke ethubeni nobe sesithi ke ndiyabulela ngento ondenzele yona ngokundimela kuLilian esithi ke uthe ukuZoleka bemfanele vele bekrose nje ilayini lo uLilian. Esithi ke uLazarus masose sikeyenzeka into ye-statement ke. Wabe esithi ke le nto uhlathi yena uzawumenza into yoba azisole ngayo yonke into ayenze yokwehlisa isithunzi sokuncukana. UZoleka bebonakala ngathi u-worried ke ngesisongelo ke sikaLazarus. Ipaparazi emsebenzini ke guys ingapha nangapha but ke uQhawe uye wangeneleleka waxelela into yoba hayi makohlukane neendaba zefemeli yakhe. No-Onga ke wangenelela naye esithi mabahlukane nje nobe behleba. NakwaThumeka uThandeka ngapha ubhizi ubuka iividiyo zikaHlathi apho ashawutisa khona. UThumeka ukuthi akayazi le ndoda Hlathi atshate nayo njengangoku and iphoxa yaphoxa nje noQhawe obezophitsha yena kuqala phaa kulaa nto. Esithi hayi andiyazi ngoba kaloku bendicinga uba xa ngaba uShezi semlumkisile uthi makayiyeke le nto uzawuyiyeka. Uthe ke umyeke umntu onothetha noHlathi ke uthi uThandeka nguThulane. Nyhani babonakele ke uThulane noHlathi bezihlalele e-Three Shots baziselela bazityela nenyama phaa. uThulane uyamgxeka ngayo yonke ke le nto ayenzileyo ke sithi noko awukwazi uthetha iindaba zabantu kwii-cameras ngolwaa hlobo. Kuthe ke uLentu uHlathi hayi ndisazombonisa uLazarus mna naxesha lakhe. Ufike kanye xa egqiba ujoga wabe sengena kuLazarus but uLazarus uthe engena wadibana noLikamva kumbulise ngobubele ke esithi uLazarus ndiyacela mani uphinde ufike uzosibona ngenye imini phaa endlini ufike usobho ke this time. So bebehleka loo nto ke esithi ke omnye hayi ndize apha kutata wakho hayi andidlanga kakubi but ndizothetha nje ezinye izinto siyadinga uba sizithethe njengamadoda. Waqhubeka ke waya kwafika wazobaxelela ke into yoba uziva kanjani ke zibuza kuHlathi. Uziva kanjani ngento yoba ngoku udumile ke ifeyimi lapha and udume ngayo yonke into. Esithi ke ndikunika only 24 hours ke ngoba wena wenze i-public apology ngale nto yokwehlisa isidima sefemeli yakwaNcukana. Wena ufa awenzi kanjalo obu uzozibona. So bedelela kuHlathi esithi uzawukwenza ntoni uba nenzi kanjalo. Uthe omnye uzozisola kaloku ngokunyathela ooNcukana. Uthe ke uHlathi ke yena ke hayi ooNcukana bona bangake bahambe bayonya if bacinga into yoba mna ikhona into endizawuyenza efana nale andinamsebenzi naloo nto mna. Wahamba kuLazarus wamshiya kanjalo nezo zisongelo ke. USydney yena guys ufikelwa livizitha ngapha kwakhe linguLilian besithi bane-enemy one. Bethi bafuna ukwehlisa le power couple. So bavumelene ke guys benze idili yoba bazawuwisa ikhusela bona bobayi-two asanda noba bawuphumelela na kuloo nto yabo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.